Provedoria Direitus Umanus no Justisa konsidera Ministériu Interiór halo diskriminasaun ba sidadaun sira iha rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste. Iha rekrutamentu ajente Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025 ne'e, tuir modalidade ba rekrutamentu ne'e, fó prioridade ba públiku 40%, ba feto 20%, veteranus nia oan 20%, no polísia nia oan 20%, ho rekizitus ne'ebé hanesan. Ho rekizitu sira-ne'e, Provedoria Direitus Umanus no Justisa konsidera Ministériu Interiór halo diskriminasaun ba sidadaun sira no viola prinsípiu Konstituisaun iha artigu 16 ne'ebé proibidu diskriminasaun ba sidadaun sira, no artigu 50 kona-ba direitu traballu. Ita halo diskriminasaun malorek. 20% jerasaun patriota, 20% polísia nia oan. Ita haree hanesan be la furak ida. Husu ba Ministériu Interiór, komandu, atu rekonsidera kritéria sira-ne'e. Tanba kritéria sira-ne'e viola prinsípiu Konstituisaun i iha públiku la furak. Dala ruma ita hanoin dehan tau patriota nia oan ka ou polísia nia oan ne'e atu valoriza, la iha. Ida-ne'e ita desvaloriza ita-nia povu ninia sofrimentu. Tanba luta ba rai ida-ne'e ne'e ema hotu-hotu luta. Agora ita tau tiha polísia nia oan, jerasaun patriota nia oan, agora povu nia oan ne'e, povu ai-leba nia oan ne'e, ne'e ita atu konsidera saida? Ou atu polísia nia oan, ou atu militár nia oan, ou atu, bá prova. Prova rasik katak ó bele, la'ós tanba ó-nia aman mak halo ó bele. Patriota nia oan, prova rasik. Tanba sira-nia inan-aman sira uluk mate ai-laran ne'e, see rasik sira-nia peitu ba ema atu tiru, la'ós bá sadere ba ema ruma ka lori ema ruma mak satan. Entaun, oan sira mós tenke prova rasik katak sira bele serví rai ne'e ho sira-nia kapasidade rasik. La'ós tabele ba sira-nia inan-aman sira-nia naran ka ou hamriik ba be inan-aman sira-nia istória ninia mahon. Prova rasik. I liuliu ita labele atu halo diskriminasaun ba ita-nia povu. Veteranu nia oan ou be patriota nia oan tiha, polísia nia oan tiha, lakleur iha polísia nia oan ne'e, militár sira-nia oan tama tan, ministru sira-nia oan tama tan iha laran ne'ebá, depois povu nia oan ba ne'ebé? Aleinde ne'e, PDHJ mós husu Ministériu Interiór atu rekonsidera mós sidadaun sira ne'ebé mak livre ona husi moras, no mós sidadaun sira ne'ebé mak forma ona família. Rekizitus balun ne'ebé ke kona-ba moras ninian, ha'u hanoin, se moras ne'e hanesan ativu hela, hanesan tanba atestadu médiku ninian mai, ita bele konsidera. Maibé se atestadu médiku mai ne'e, ema ne'e moras, maibé kura tiha ona, problema ne'e ne'ebé, esklui nia halo saida? Tanba polísia ne'e mós hanesan oportunidade ida, hanesan mós vantajen ida atu kontribui ba redusaun dezempregu. I labele haluha realidade katak ita-nia joven barak kaben sedu, iha oan sedu, maski nune'e sira fizikamente, mentalmente sira preparadu hela. Ha'u hanoin bele rekonsidera mós ida solteiru. Ema balun, kaben-na'in balun, nia idade 20 anos, idade sira ne'ebé ke produtivu hela, akomodativu hela, la iha tuir rekizitu sira-ne'e. Ho rekizitus ne'ebé kontra prinsípiu Konstituisaun, PDHJ iha tempu besik sei halo pedidu ba Tribunál Rekursu hodi husu fiskalizasaun abstrata ba desizaun ne'e. Rekrutamentu ba ajente PNTL foun tinan 2025 ne'e hamutuk 400. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.